Nazi nkhani za maboma, owerenga Matilda Mkandawire. Koma poyamba nayi mitu yake. Mkulu wina kwa mfumu Khonsolo mboma la Mzimba waona ngati malodza ana ake atamuchotsa mano chifukwa chochitira nkhanza mkazi wake. Anthu a mudzi wina kwa mfumu Namkumba mboma la Mangochi anali wodabwa munthu wina atapezeka ali pa nyumba ya eni m'bandakucha. Ndipo mkulu wina kwa Mkapita mboma la Zomba wakhumudwitsa anthu atathamangitsa mkazi wake chifukwa cha mseula. Mkulu wina kwa mfumu Khonsolo mboma la Mzimba waona ngati malodza ana ake obereka yekha atamuunjirira kumukuntha chifukwa chochitira nkhanza mkazi wake. Nkhani ikuti mkazi wa mkuluyo ndoyembekezera, ndipo pa chifukwachi amasala ntchito zina za mnyumbamo chifukwa chotopa. Pa tsiku mkuluyo anakakamiza mkazi wakeyo kugwira ntchito zina zakuchipinda, koma mayiyo anakana. Pamene pa mkuluyo anapsa mtima nkumukwekweza mkazi wakeyo kuyamba kumumenya. Ana ake omwe anali pakhomopo ataona izi zinawayipira kwambiri, ndipo nthawi yomweyo anamulanditsa mayi wawoyo nkuyamba kumuponyera zibakera bambo awoyo mpaka anamuchotsa mano. Mmene timalandira nkhaniyi nkuti mkuluyo ali ku chipatala china cha mishoni mderalo kukalandira thandizo, ndipo pakadali pano sizikudziwika kuti atatuluka ku chipatalako anakathana bwanji ndi ana akewo. Koma ambiri amudzudzula mkuluyo chifukwa chosafuna kumupumitsa mkazi wakeyo yemwe akuoneka kuti ndiotopa kwambiri. Anthu a mudzi wina kwa mfumu Namkumba mboma la Mangochi anali odabwa munthu wina yemwe amavutika kuyenda atapezeka ali pa nyumba ya banja lina cha ma 3 koloko m'bandakucha. Nkhani ikuti kwa nthawi yayitali anthu mderalo amamudziwa munthuyo kuti sayenda mtunda wautali chifukwa choti anadwalapo kwambiri zaka zambuyomo. Anthu ambiri amamumvera chisoni nkumamuthandiza pa zina ndi zina. Pa tsikulo chakumbandakucha anthu anamva kuti pa nyumba ina papezeka munthu, ndipo anakhamukirako. Atafika uko anadabwa nazo kwambiri kuona kuti munthu wake ndiyemwe amavutika kuyenda uja, ndipo anthu pamalopo amangofunsana kuti munthuyo wapezeka bwanji kumeneko, potengera kuti ndi mtunda wautalibe kuchokera kwawo. Pakadali pano anthu ambiri mderalo akuganiza kuti munthuyo ndi nthakati, ndipo kuti mwina chilipo chinachitika kuti apezeke pa nyumbapo. Anthu ena akuti mwina munthuyo anamukankha mu ndege yaufiti, komanso akuganizira kuti mwini nyumbayo anatsirika malo akewo. Mukumvera nkhani za mabomazi kuchokera kuno ku Radio 2 FM. Mkulu wina kwa Mkapita mboma la Zomba wakhumudwitsa anthu atathamangitsa mkazi wake atikamba kuti analowa m'munda osamudziwitsa mwamunayo. Nkhani ikuti mayiyo anakwatiwa ndi mwamuna wina mderalo, ndipo anatengana kumakakhala pamalo awokha. Banjali limalimbikira kwambiri pa ntchito za ulimi, ndipo pa chifukwachi limakololanso zambiri. Koma vuto ndi liwuma la mwamunayo pomwe samafuna kuti mkaziyo azingozipangira mwa iye yekha kupita kumunda makathyola zinthu. Masiku apitawa mkuluyo anachokapo, ndiye mkaziyo ataona kuti dzuwa lafika paliwombo anakumbukira mawu aja oti mwamuna mpamimba, ndipo anaganiza zokathyola nkhwani kuti mwamuna wake akamabwera afikire kudya nkhomaliro. Kenaka mayiyo atalingalira za tomato anaganiza kuti akangothyola mseula kuti afewetsere nkhwaniwo, koma akadadziwa akadangosiya kuti adzadye okhakhala chomwecho. Mkuluyo atafika pa nyumbapo mayiyo anachita machawi kuyika chakudya pa tebulo, koma mwamunayo atangovundukula mbale. Nkupeza kuti mu nkhwanimo asakanizamo nsewula. Anangovindikira mbalezo nkumuyitana mkazi wakeyo mokalipa kwambiri. Mayiyo atapita kuti akamve zomwe amamuyitanira, anazizimuka akumufunsa nkhani ya nsewula kuti wazitenga kuti. Mayiyo modzichepetsa anayamba nkupepesa, nkuuza mwamunayo kuti anasowa tomato othira m'masambamo, ndiye nchifukwa chake anangoganiza zokatchula nsewula kuti afewetse nkhwaniwo. Komatu izi sizinamveke kwa mwamunayo, mpaka anayamba kumumenya mkaziyo, kwinako akumudzudzula kuti ndi woderera, samafuna kumva mwambo. Pamenepa mkuluyo anamuuza mkazi wakeyo kuti sakumufunanso banja chifukwa ndi wosamva. Tikunena pano mayiyo ali kumudzi kwawo, koma ambiri amudzudzula mkuluyo pa zomwe achitazo, moti akulingalira zokamutenganso mkazi wakeyo. Tili mboma lomwelo la Zomba, koma kwati Mbiza, mayi wina watenga mbiri atatukwana zamukabudula mkamwini wa pamudzi pawo mosazindikira. Nkhani kuti mayiyo anagula masimukadi apadera, cholinga choti anthu akamuputa aziwayimbira foni nkumatukwana. Pa tsiku lomayiyo anayambana ndi munthu wina mudzimo, ndipo apa anafufuza nambala yake nkumuyimbira foni kuti amutukwane. Mwatsoka, poyimba foniyo analakwitsa nambala imodzi, ndipo ena akagwira kwa mkamwini wa pamudzi pawo. Ndiyetu mayiyo akuti asanatsimikize kuti akuyankhula ndi munthu amamufunayo, anangoyamba kutukwana zosavuka zija, osadziwa kuti munthu akumutukwanayo ali pamudzi pompo. Mkamwiniyo atadabwa ndi zimenezi, anapita kwa mayiyo kukamufunsa ngati wapenga, kamba kuti chikhalireni pamudzipo sanayambanepo ndi mayiyo. Pamenepa mayiyo anangozulika pansi kuchita manyazi ndi mlamu wakeyo, moti ngakhala anapepesa sizinaphule kanthu. Mkuluyo anamuwuziratu mayiyo kuti ngati anazolowera kutukwana anthu, iyeyo ndi wobadwa ku mtundu wina, ndiponso sakulabada kuti ali pachikamwini, pomwe anamuchenjeza kuti akapitiriza khalidwe lakelo adzamuphulitsa. Pakadali pano mayiyo ndi mkamwiniyo sakuonana ndi diso labwino, ndipo nkhaniyi yafalikira m'madera ozungulira, pomwe ambiri omwe anatukwanidwapo pa foni tsopano azindikira kuti amachita izi ndi mayiyo. Tsopano imvani mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi yozizira komanso ya mvula madera a mchigawo chakumpoto, pomwe yachifunga ndi mvula ya mawawa ikuyembekezeka kumwera ndi pakati usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana kudzakhala kwa mitambo ndi kwa mphepo komanso mvula idzagwa madera a mchigawo chakumpoto. Chenjezo: chiopsezo chakusefukira kwa madzi chikadali chokwera madera a mphepete mwa nyanja kumpoto. Mphepo zamwera zikuyembekezeka kuwomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina kuyambira usiku uno. Mphepo idzomba kuchokera kumwera chakuvuma, koma idzomba yamkuntho madera omwe mudzigwa mvula ya mabingu. Lachisanu mvula ikuyembekezeka kudzapitirira kugwa m'madera akumpoto. Pomaliza nkhani za m'mabomazi, imvaninso mitu yake. Mkulu wina kwa mfumu khonsolo m'boma la Mzimba waona ngati malodza ana ake obereka yekha atamuunjirira kumukuntha chifukwa chochitira mkazi wake nkhanza. Anthu amudzi wina kwa mfumu Nankumba m'boma la Mangochi anali odabwa munthu wina yemwe amavutika kuyenda atapezeka ali pa nyumba ya banja lina cha mathirikoko m'bandakucha. Ndipo mkulu wina kwa Mkapita m'boma la Zomba wakhumudwitsa anthu atathamangitsa mkazi wake, atikamba kuti analowa munda osamudziwitsa mwamunayo. Nkhani za maboma zalero ndi zomwezi. Ay, marico.